Zogam galkapte nasepnate zong Pasian hong hehpihna tawh tu laitakin ah Zogam galkapte zong cidam bek tham lo in ah, a diakin ah tu sawng a beisa kal khat sungin ah thupiang pawlkhat gen ni ci leng in ah, Nakzang kim a om thautawi tuamtuamte zong ei lam panin ah muvanlai tawh na kisem in ah, Pasian hong hehpihna tawh a van a na ahi zongin ah, a mi a sa ahi zongin ah, kicing toto le picing toto in ah, technology pilna siamna lamah zong kihat to semsem hi cih tua khat zong gen nuam ing. In Pasian hong hehpihna tawh thautawi arm group neu khat peuhpeuh i simmawh theih dih le bawlsiat ziau theih dih dinmun in ah kiom nawn sam lo in ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam a kem a cing dih, Zogam galkapte zong Pasian hehpihna tawh picing to semsem bek tham lo in, a mi a sa bek hi lo in ah van le nate zong Pasian hong hehpihna tawh kilawhcing to le picing to semsem hi cih zong masa in ah mipite na i theih dih in ah gen nuam ing. Tua khit ciang a nihna ah Zogam vaihawm pawl i vaihawmna le geelna tawh hong tung dih February tak ciangin ah Zomi Nam Ni 20 ni pen Cikha khuapi ah nasia takin ah bawlna kinei dih manin ah tua sungah zong Zogam sunga om nu le pa, khangno, tuailai, thahat laite a kuamah peuh in ah Cikha khuapi ah Zomi Nam Ni dawnkhawm dih, muakkhawm dih in ah a kuamah peuh na na pai ciat un cih zong hih lai mun panin ah tang pia nuam ung. Tua sungah bawlung suih kidemna ahi zongin ah, ngeina lam, zianci muh, ci ni, Kawlte pau compact lengna ahi zongin ah, pawi a picin theih nadih le gualnop theih nadih in ah kidemna tuamtuam, nam tuamtuam om dih a, tua sungah bawlung kidemna sungah zong khatna, nihna, thumnate ciangin ah letsong kipia dih. Tua mah bangin ah ngeina lam lamah zong, ngeina lahna lamah zong khatna, nihna, thumna ciang mah pahtawina letsong kipia dih in ah, tua munah zong ZPCC mah in ah a kisam bangin ah letsongte hih lai panin ah kivaihawm khin, gamdang panin ah kivaihawm khin in ah ZPCC mah in ah letsong dih zong limci takin ah geelna le vaihawmna kinei khin hi. Tua ahih manin ah i nasepnate thupi le thangah huai to semsem ahih manin ah tuni in ah ZPCC nasepna sungah a kuamah peuh nang mimal in ah pilna kisak hangin ah kipawlna khat peuhpeuh ah kipawlna omsa khat tawh na i sepkhop kei leh i gam i lei pen a kipuah zo pak dih, a kizun zo pak dih hi lo in ah, ZPCC ah kipawl khawm in ah gam le lei zun khawm puah khawm leng nei Zogam hong pal lun pen dih hi cih pen tuni in ah kuamah peuh tungah hong zawn nuam mung. In tua mah bangin ah a beisa i fund zonna 1 million project hi ta leh, muvanlai project te hi ta leh, tuate zong huhna panpihna tuni dong mah kingah toto bek tham lo in ah ZNV Corp sungah i member fee te a kipan in ah, tua bek tham lo in ah i lucky star number 1 te a kipan number 2 ahi zongin ah tuate zong kongman mah in ah a kizuak toto hi in ah tuni dong mah tuate tawh fund a kizong toto ahih manin ah tua sungah i nambat, i lucky star number 1 te a kipan in ah hong leisak un la, hong leipih un la, bek tham lo in ah ZNV member zong hong lut un la, tua sungah a diakdiakin ah ei omna mun ciatciat panin ah dollar 20 ahi zongin ah, ringgit 20 ahi zongin ah khasim in ah tua tawh i gam i lei a dih in ah mapanna nasepna hi. Tua sungah lut nai lote zong itna veina tawh gam le lei a dih in ah ma pangkhawm dih in ah hih lai mun panin ah hong zawn phapha ung. Tua mah bangin ah denai pulaksa mah bangin ah tuni ciang dong live i bawl takteh star hong pia a mimal in ah gen nawn dah ning in ah sanggamte tungah zong nakpi takin ah lungdam. Tua ciangin ah i GoFundMe te hi ta leh, online fund zonna pen pongman mah in ah kizang to bangmah a kilaihna kikhelna om het lo in ah hoih tak mah in ah, pongman a beisa i zat dan mah in ah limci tak mah in ah i online fund zonnate zong kizem, kisem toto, kizong toto, kizang toto hi cih zong tuni in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. In a diakdiakin ah tuni kong tangko nop uh, kong gen nop thu ahih leh kum thak sung le lungdam bawl sung tutan vei i khawlna sungah mi tampi takin ah ZPCC bei ta hi ci ahi zongin ah thu le la tampi tak om ahih manin ah hih thu tawmkhat, ZPCC dinmun le ZPCC kalsuan zia, i bei loh lam le i thahat semsem lam hih lai mun panin ah a tangko nuam hi hang in. Bangbang ahi zongin ah khat le nih in ah ngaihsutna kibat loh manin ah mudah thei kha le hong ensan thei, zong ensan thei kha mai dih. Ahi zongin ah tuni in ah tuate tungah kingah het lo in ah ZPCC in bang sem a, bang bawl taktak a hiam, makai khat le nihte in makaihna hi lel lo hiam cih a lunghimawh khawng i om kha ka leh hih lai-ah department 14 bang om in ah tua department sungah makaite, director te tungah suak taktakin ah kidong thei in ah, limtak mah in ah Zogam Zomi a it a vei ahih manin ah kidong thei hi. Makaite in zong suak taktak mah in ah lungsim sia le gilo nopna tawh Nong dot kei nak uh leh sepna bawlna le mapannate le Zogam maban pen siangtho tak le limci tak mah in ah hong kidawng ding, hong kigen ding hi cih pen tuni in ah diakdiak in ah ZPCC makai a kuamah peuhte hong ana het lo in ah telnopte ahi zongin ah dotnopte ahi zongin ah nong dot ziahziah nading un ah zong zahtakna lianpi tawh hong thum phapha ung. Bang hiam cih leh a diakdiak in ah Zomite sungah social media zat dan kisiam lo ci ding hiam, in ah kikona, kigensiatna le a kisimawhna vive lam tawh social media kizang kha in ah Zomite in thu taktak, thuman thutak i cih pen social media sungah na om khin khol lo. In ah pawlkhat in ah khat i muhdahna Facebook tungah a suan khat peuh ki-um in, tua pen na taksan in ah ZPCC ten zuau phuak hi, sum ne tum hi ci a kipan in ah mataw, thu le la tampi tak om in, tuate pen social media ahih manin ah thutak thuman i cih pen social media om peuhmah lo in ah a sungtawng ah om ahih manin ah tua a sungtawng thu, thuman thutak sepzia bawlzia i tel theih nading in ah hih sungah kihel makaite khat le nih ahi zongin ah makai, department makai tuamtuamte tungah suakta takin ah kidong thei hi cih tua pen hong hilh pha nuam ing. A diakdiak in ah i theihsa mah bangin ah mi gensiatna khat le nih gensiatna i ngah sam hang, Pasian hong hehpihna tawh, itna veina tawh nasepna hi kei leh hih nasep pen a ol hi peuhmah lo in ah Zomite sungah. In a diakdiak i theih ding in ah Zomi sungah kipawlna khat peuhpeuh phuh ding pen ol mahmah napi in ah ahi zongin ah a picin ding le a lawhcin ding le Kawlte pau kawm pak leng in ah GC taka sep zawh ding pen thu le la a baih om peuhmah lo. Ahi zong Pasian hong hehpihna tawh i veina le i itna lian ahih manin ah tuni ciang dong Pasian in ah gualzawhna hong pia hi in ah, cihtakna hong guan hi in ah, lungnemna hong guan, mite in bangbang hong ci ta le dong, tanu tapate lungkia het lo, ki-it semsem, kipumkhat semsem in ah zan nitak bang zong Pasian hong hehpihna tawh, in ah kong gen bangmah in ah Zogam Charter 6 a na i kalsuanna, Zomite thukhun meilet ding i bylaw-te bang kum khat sung bang hun saupi tak a kigelh a ki-at hi in ah zan nitak mah in ah kikipsak zo pan. In tua bek tham lo in ah tua sungah department a kitangsam mahmah, Women Affair lam a ding zong, a mi mahmah zong Zogam sungah i muan i suan Doctor pipite panmun hong la in ah nasep ding tu in ah amaute mun le mual kipia khin ta in ah lawp mahmahna tawh nasep a kipan ding hi ta in ah tu in ah thang a huai le lawp huai mahmah hi cih pen tuni in ah hong tangko phapha nuam ung. Bangbang ahi zongin ah gensiatna lamah khawl ni Zomite. Gentehna in ah tha na ngah kei phial le zong gensia se lo in ah en hi siat lel ding. Hihte in bang sem taktak hiam cih hong en hi siat leu cin ah ni khat ni ciangin ah i sepna i bawlna nong muh tohte uh pen damdam in ah hong hoih to mahmah lel ding hi. In nainganzi i cih pen khut tung lum leh dan in ah thu le la piang pahpah zong hi khol lo in ah i theihsa mah bangin ah Pu Cin Sian Thang, hong nusiasa Pu Cin Sian Thangte thu khawng et takteh amau i nainganzi sep pen kum 70 val bang hong hi phial mai ding. In tuni dong amau i lungtup pen ngah maw ngah lo ci leng dong leng in ah ngah kisa nai lo mai ding. Ci dan i gen nopna nainganzi cih pen khut tung lum leh bangin ah thu le la a piang ziauziau thu hi sam lo in ah i Zomi movement i cih zong tua bang mah in ah i tup i sawmnate thakhat thu a emotion khat tawh thu le la hong piang ziauziau nate hong hisap lo ahih manin ah lungduai zong kisam, ngak zawh zong kisam, thuak zawh zong kisam. Tua ahih manin ah policy siksan in ah i kalsuanna ah ngak zawh kisam hi, thuak zawh kisam hi. Tua ahih manin ah tua i tel mahmah ding pen nakpi takin ah thupi hi cih tuni in ah thakin ah tha hong pia nuam ing ei Zomite. Tua hi in tua lo a diakdiak in ah i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Zogam a kem a cing ding in ah Pasian hong hehpihna tawh numei naupang thautawi thei maimai ding pen ahih leh Pasian hong hehpihna tawh kicing mahmah ta hang. In ahi zongin ah i kisap mahmah bang om hiam cih leh pilna nei, zum nasem thei ding, laikung laidal tawh computer len thei ding pen Zogam galkap sungah im genna om kei maw? Tu pen siang takin ah i gen hi in ah tua ding pen nakpi takin ah kisam. Commander in Chief in zong den mahmah in ah hong ho in ah na thautawi nautang ding pen Pasian hong hehpihna tawh kicing hang. Ahi zongin ah lai lamah laikung laidal tawh kisai nasem ding pen tampi tak kisam lai i hih manin ah tua ding in ah Zogam galkap ding in ah pilna nei sang mansate kilunggulh mahmah hi cih hong pulak ahih manin ah hih online panin ah tua zong a diakin ah Zogam sunga om khangnote a kipia zo i om a leh pilna neite lungdam takin ah Zogam galkapte in ah hong muak ding, hong sang ding uh hi cih tua khat zong kitheisak nuam hang in. Tua mah bangin ah Cikha a pawi ding zong Zomi Nam Ni muakna ding, dawnna ding ah zong a kuamah peuh Zogam sunga om nu le pate a kuamah peuh hanciam in ah na tha na pia un la, na na pang un, na na pang khawm un ci zong tha kipia nuam hang. In galvai savai bel ahih leh tu laitakin ah thautawi khat le khat kigensiat kei le kiko kei hun ding zong hi khol kei in, bang bai zongin ah thusiate zong i gen thadah gen ni ci lengin ah, Tonzang kim hih lai-ah Tonzang le Cikha kikal kim khawngah ahi zongin ah gen ding thu tampi tak om in, ahi zongin ah tuate thusia pian vive suak ahih teh tuate zong gen ding lawp khol khang in ah, in khat le khat kimuhdahna le kihuanna khawng peuh khang zaw thei ahih manin ah tua galvai savai lam bel tam gen dah ni in ah, bang bai zongin ah tuni in ah Zogam ciat a siksa nai kalsuanna ZPCC in ah Defense Department a i neih Zogam galkapte i hih thei bangin ah kipanpih, tua sungah nainganzi sem dingin ah, politic sem dingin ah Zogam sungah zong tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam vaihawm pawlte tawh zong kizopna nasia takin ah kinei. Tua mah bangin ah amau zong a phak zawhna tantan uh Zogam na van in ah mipite khuanu khuapa tawh kimuhna ahi zongin, i gam i lei a manphat zia, a ithuai zia ahi zongin ah Zomite kipumkhat theih nading, khut khat tawi khe khat khai-ah i kalsuan theih nading cihte a kipanin ah limtakin ah amau zong awareness ahih kei leh siyungyi ahi zongin ah gen theih gen mawh in ah a batna ciangciang uh na na sem in ah amaute tungah zong nasepnate thangahhuai le lawphuai tampi tak kimu. Tua mah bangin ah ei gamdang a omte zong ki-it kilem in ah, kipawlkhawm in ah, kipawlna tampi tak i piansak sangin ah a omsa kipawlnate phungvui in ah mapang khawm peuh leng in ah kithahat ding, kivuicing mahmah ding hi cih tuni in ah tha kipia nuam hang in, a diakdiakin ah hih lai-ah star hong pia ziahziahte tungah nakpi takin ah lungdam in, hong na sialsak ziahziahte zong nakpi takin ah lungdam hi. In nasepna mun le gam mah kiom ahih manin ah i ngaihsut bang le i lunggulh bangin ah live zong kibawl zo tawntung lo thei. Ahi zongin ah ZPCC media tanute in ah hanciam in ah kal khat khat vei maw nih vei maw peuhmah a beisa i zat dan mah in ah kihanciam to ding. Mailam ah quality zong hong hoih to semsem ding, i mediate hanciamna tawh. Tua bek tham lo in ah i website sungah zong Pasian hong hehpihna tawh Zomite dingin ah na lianpi kisem website zong kinei bek tham lo in ah, Zomite thu ahih nak leh ZPCC website sung na lut le uh cin ah kicing takin ah na theih nop khempeuh om phial ding hi. Tak ciangin ah AI lamah zong tu laitakin ah Zomite sung kitangsap mahmah Kawl lai, Mang lai, Zo lai tawh translate tuamtuamte zong hih lai-ah ZPCC mediate hanciamna mah tawh AI lam zong nasia takin ah Zomite kikhangto in ah nasepnate thupi to semsem le lawhcing to semsem hi. In mihing ahih kei leh minam khat, kipawlna khat ahih kei leh minam khat i cih pen ngeina kician i neih kul in ah, pau le ham le lai le nasepna tuamtuam i neih kul mah bangin ah tuate pen nisim naisim in ah mediate in zong a sep zawh tantan un ah ihmu lo liang mah in ah hong sep tak uh ciangin ah lai lam bang AI lam hi ta leh leitung khantohna tawh kizui in ah na lianpi tampi tak a kimu toto hi in ah, tu in ah 100% perfect nai ta kei le zong maw, in mediate hanciamna mah tawh hong kipuah toto, hong kizun toto ding, AI te translate tuamtuamte a kipanin ah tu laitakin ah mediate hanciamna tawh kilimpuah mahmah le kilim hanciam mahmah in ah tua pen Zomite dingin i hamphatna lianpi, i lawhcinna lianpi khat ahih manin zong, tua dingin zong media lam nasemte dingin ah huhna panpihna bang a pia zo khawng hiam ah le zong kilungdam mahmah ding cih pen gen nuam hang. In thu i gen takte a tamzaw in ah gamdang a om le khangnote in ah galkap vai mah zong kithalawp pen le tha kingah pen hi. Galkap lam zong i thahat ding nakpi takin a thupi. Tua mah bangin ah media nasepna lamah lai le lai lamah zong nasepna a thahat ding nakpi takin a thupi. Tua mah bangin ah nainganzi politic kimawlna lamah zong Zogam sungah nasemte a dingin zong hong thahat mahmah ding uh thupi. Tua mah bangin ah Zogam thu le la a vaihawmpi ahi ZPCC zong a thahat mahmah ding kisam. In tua khempeuh pen mipite in a kiseppih theih khin lo ahi zongin ah i pankhop theihna pen sum le pai le thungetna tawh mapang khawm peuh hi lengin ah tua i gengen i thu i late pen hong kicing to ding le hong lawhcing to ding le hong picing to ding suak in, tua ahih manin ah kuamah peuh in ah hanciam in ah mapang khawm ni. In ZPCC in ah kuamah guptuam paihtuam cih bang kinei lo in ah kipawlna zong kuamah kigen nuam lo. In ah ZPCC pen i theihsa mah bangin ah KL khawmpi siksan a kiphut Zomi mipil misiam organization tampi tak, community tampi takte i thukhensatna tungtawna kalsuanna pen tua pen policy in ah kibawl in ah tua tawh siksan in ah kikalsuan to ahih manin policy kician nei a na kisem to ahih manin ah khat le nih i gen ziau lel tawh thu le la a piang ding hi sap lo hi cih numei naupang in ah i theih ding zong nakpi takin ah thupi in, mailam ah i Zogam hong khantoh nading le Zogam hong paulun nading in ah kuamah peuh mapang khawm ni cih tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko hi ung. Bek tham lo in ah i bylaw thak ahi zongin ah i Zogam thukhun ahih kei leh tu laitak Zomite in a kitangsam kivaipuak zia maw taw, i pawlna i zat tawm ding kumpi hoih, Zogam kumpi hoih ci ni, democracy diktak i ngah masiah i zat theih ding thukhun tuamtuamte pen Pasian in ah ZPCC makaite tungtawn in ah tu in ah thukhun limcitak a kibawl zo ta suak in ah tua pen tu in ah zong ZPCC page ah i website sungah zong hong kikhah khin mai ding, hong kisuaksak khin mai ding. In ah sawt lo in zong tu le tu a hong kisuaksak kei le zong zing a thai ah i website sungah et theih ding in ah, sim theih ding in ah hong kitangko kha ding. Bek tham lo in ah diakin ah Zogam sungah zong laibu in ah kibawl in ah kikhawm khia ziahziah ding cih pen i ngaihsutna le geelna hi in ah, diakin ah tua lam khawng a vei deuh i om a le zong huhna panpihna pen i piak theih nading kong bang tampi tak om ahi lam zong tuni in ah kuamah peuh in ah phawk ni. A diakin ah tu laitak US gam sungah diakin ah hiah Central America ci ding hiam, ahih kei leh hih Tulsa lam, Georgia lam ahi zongin ah phone siatna hangin ah tu laitak patau kei mah ta mipite in Zomite Pasian kepna ding in ah zong kuamah tek thungetna phawk ni in ah, tua bek tham lo in ah Malaysia, India, Thai ah gam nihna om i mi sate, Sen gam ahi ta le mah taw, gam tuamtuam a om Zomite hun sia hun lauhuai sungah Pasian in hong kem tek hen la, i omna mun ciat ah Topa kepna le Topa khutlum mah in ah eite hong humbit in ah, i omna ciatciat ah bitna daihna hong pia tek ta hen ci in ah Topa min tawh zong thungetna le thupha hong pia nuam ung. In tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In mailam ah nasep ding bawl ding le department sungah zong a sem ding a bawl ding tampi tak panmun awng lai ahih manin ah hih munte ah zong nang i kivakna, nang i siamna, nang i Zogam a ding in ah na kipiakkhiat nopna munmun pen awng hi. Tua lai ah lut thei hi uh teh, suakta takin ah na sem khawm thei hi hang cih tua khat zong a tawpna gen nuam ing in, a diakin ah tuni tua ciang ci ni in ah nakpi takin ah lungdam ei. In hong etsak le hong na share sak le comment ahi zongin ah, star hong piate ahi zongin ah, kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah, tuni kum thak a ding in ah khat veina suak in, tua kal sung hong kizawh kei le zong mai kal sungah hanciam in ah, a diakin ah India gam pan Zomite mipil misiamte hi ta leh Kawlgam pan mipil misiamte tawh live hong kibawl to zel ding in ah, i Zomite maban Zogam sunmangte deihtakin ah hong kipulak to zel ding, hong kigen to zel ding hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. ZPCC media te tungah zong nakpi takin ah lungdam. Bek tham lo in ah hong etsak khuanu khuapa le a diakin ah leitung bup a om Zomite a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam. I omna ciat ah Topa'n hong kem hen la, thupha hong pia ta hen. Kipumkhatna lungsim Khazih a phelkham gawpte hi lo in ah thu um hi vive ahih manin ah, Khazih sungah unau sanggam bek hi lo in ah ei taksa zong si khat sa khat, unau sanggam khat beh khat, pung khat, khua khat, tui khat vive ahih manin ah, thusia a gengen lam le mite a koko le mite a gen siasia lam hi lo in, thu hoih thupha tawh Zomite itna tawh mapang khawm thei diamdiam ding in ah Topa'n Zomite thupha hong pia ta hen ci in ah, tua teng tawh lungdamna thu tangko hi ni. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam.